U-Anele wothuka kukuvuswa yinkwankca yomoya obandayo owawuphuma kunxweme awayeleli kufuphi kulo, edidekile ukuba ufike njani apho. Ubonga yena wothuka ebuthongweni ngokuphandlwa lilanga ekwindawo ekulahlwa kuyo yinkunkuma. Yena uLudwe uvuswa ngumbethe obandayo eleli phezu kwengcwaba elisembindini wamangcwaba akudala aseMonti, naye engazi ukuba ufike njani apho. Bobathathu abenzakalanga, imali nokunye okubalulekileyo akuthathwanga. Ingamnye uyazibuza ukuba ufike njani apho wayevuka khona. Khawundiboleke indlebe ndikubalisele sifike njani xa bekutheni apha. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Ulibaliselwa nguLubabalo Magwebu, balilona elithi Ubusuku baseMonti lonwabele. U-Anele ufumana iindaba ezimnandi ezisuka kumphathi wakhe, ndaba ezo zokuba unyuselwe ukuba abe ngumphathi kwicandelo ebesebenza kulo lokurhweba nokuthengisa igolide kumazwe aphesheya nakwiAfrika iphela. Uthiwe jize nangesipho sokuchitha impelaveki nabantu ababini kwihotele yodidi eselunxwemeni lwaseMonti. Umeme ke abahlobo bakhe ababini, uBongani kunye noLudwe. Aba ibingabahlobo bokuqina baka-Anele, akhule nabo, kodwa baphinda badibana eRhawutini emva kokuba bephumile eyunivesithi. Bobathathu ke bakhwele inqwelomoya esinga eMonti apho babeza kuchitha khona impelaveki yolonwabo. Abahlobo abaphuzisanga maseko, behle nje kwinqwelomoya eMonti, babona nendawo zabo zokulala, bangena indlela. Kaloku kwakuqashwe nenqwelomafutha yayiza kubahambisa kwindawo ababefuna ukuzityelela kulo dolophu. Bayityutye yonke idolophu bebuka nobuhle baseMonti. Kuthe kwakutshona ilanga, bakhangela indawo emnandi yokonwaba. Batsho bafumane ezishushu nezibandayo iziselo. Bafumene indawo ebonakala ukuba yindawo yodidi ebizwa ukuba yiZaza Gentleman Club. Apho basele kwade kwasondela intsimbi yokuqala ekuseni. Babesele befumene namantombi apho onkabi. Kucaca nje ukuba le yayiza kuba impelaveki yenkumbulo ezimnandi. Kuthe kwakubetha intsimbi yokuqala ekuseni, kwafika ndoda ithile, kucaca ukuba yenye yezityebi zaseMonti. Ithenge yona ibizayo ibhotile yerhanqa. Yaphosa amehlo apho u-Anele nabahlobo bakhe babehleli khona, yasondela iphethe le bhotile yexabiso. Icele ukuchitha nabo ubusuku kwalapho eZaza, izazisa kubo nabo ngokunjalo. Isinxibo sayo le ndoda sasibonakala nje ukuba imali ithi tata kuyo. Yayibonakala yonwabile mpela, nayo ngethuba ihleli nabo. Kuthe emva kwentsimbi yesibini ekuseni, yacela ukuba baye kuhlala kumzi wayo oliPomakazi kwalapho idolophini kude kufuphi. Phofu ke icela bahambe bonke kunye namanenekazi ababehleli nawo. Babengawuvali ongezantsi bubuhle bale ndlu kufika kwabo kuyo. Le ndoda ikhuphe ooni beendidi zotywala bodidi oluphezulu, yathi kubo, khululekani kusekhaya nalapha. Kuthe xa sekudlule iyure yesibini belapho besela, suke kwetyum yoyi ubuthongo ngamnye,
bade balala bonke. Kusuku olulandelayo bavuke kwiindawo ezahlukeneyo sele besoyika ngoku, bengazi nowathwethwa, bengazi kwa amantombazana bebehleli nabo ukuba aphi. Bebo bathathu bazame indlela yokubuyela kwihotele ababefikele kuyo. Bathe bakudibana, babuzana ngokwenzekileyo. Into eyayisisimanga, babengakhumbuli nowathwethwa, nditsho kwa indoda isisigwili babesela nayo. uLudwe uvele necebo esithi, madoda, kuzawufuneka siye noba kukusiyazi kwalapha, hleze angasikhanyisela. uBongani wangqina, ekunye noAnele. Bacaciselwe indlela yakusiyazi emveni kokubuza kwelinye lamanenekazi ayisebenza kuloo hotele. uSiyazi akaphuzisanga maseko, waya apho kufele khona ithole. Ubaxelele ukuba le ndoda bebehleli nayo yindoda yayisisityebi salapha eMonti, inamashishini amaninzi, ngelishwa ayisekho emhlabeni, sekuyiminyaka 10 yalandulelayo eli. uSiyazi uqhube ngelithi, ninonke benihleli kunye nesithunzela esingafuni kuphumla ngenxa yokunyolukela imali yaso esayishiyayo emhlabeni. Uqhube wathi, ingcwaba avuke kulo uLudwe, kulapho ilele khona le ndoda. Le ngxelo yashiya la madoda ekhwanqisekile lulothuko, yaye endleleni ebuyela ehotele, uAnele, uBongani kunye noLudwe benza isibhambathiso sokuba le yenzekileyo asokuze baphinde bayithi vu nakubani na. Fumana kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungasifumana kumakhasi ezonxibelelwano, apho khangela iPowerhouse SA, kulapho unokusifumana khona kunye noluhlu lwamabali onokuwathanda yaye anokutsala umdla wakho. Kodwa okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.